Hola, chavales. Muy buenos dias a todos. Today we are going to talk about two very important Spanish prepositions, por and para. Now, por is used all the time and has the most uses. So we are going to keep para for the end. Let's get into por. Por is used to express gratitude or to apologize. For example, thank you for the help. Gracias por la ayuda. Gracias por ayudarme. For an apology, I'm sorry to disturb you. Me disculpo por molestarte. Next use of por is when you want to express how fast something goes, the velocity, or how frequent something happens, a frequency. For example, I go to the library five times per week. Yo voy a la biblioteca cinco veces por semana. I go to the restaurant two times a month. Voy al restaurante. Dos veces por mes. And for velocity, the car was going at 50 kilometers per hour. El coche iba a 50 kilometers por hora. So we have gratitude, apology, multiplication, division, velocity, and frequency. The next use of the preposition, por, is when you're describing your route. It can mean through, along, by, or in the area of somewhere. For example, we are walking through the park. Andamos por el parque. I am running along the river. Estoy Corriendo por el rio. We are in the area of the city. Estamos por la ciudad. Another use of the preposition por, por, perdón, is when you are uh, talking about a sale, an exchange. How much have you sold something for? He sold me. A Super Nintendo for 50 euros. Me vendió una Super Nintendo por 50 euros. Me lo vendió por 50. Por is also used to express on behalf of. Let's say when you are voting, I voted on behalf of the green guys. He votado por. Los tíos verdes. I voted on behalf of this person. He votado por esa persona. The next use is to express a specific length of time, a duration of time. I studied for two hours. Yo estudié por dos horas. You can also say durante, but that's something else. So to express a length of time. Me fui al cine por tres horas. I went to the movies for three hours. Por is also used to express an undetermined, a general time. By the night, for example. You can see the stars during the night. Se pueden ver. Las estrellas por la noche. Por la noche duerme todo el mundo. During the night, everybody is asleep. My shift is during the day. Mi turno es por el día. Por is also used to express your means of communication and transportation. I am going to travel by train. Voy a viajar por tren. I am going to contact you by phone. Te voy a contactar por teléfono. I am going to contact you by mail. Te voy a contactar por correo. And por is also used in in case of a mistaken identity when they're seeing you as something or somebody let's say they think you are crazy they think they take me for crazy me tienen por logo i am dizzy they think i am drunk they take me for drunk me tienen por borracho. or is also used when followed by an infinitive to express an action that still needs to be. Performed. Something still needs to be done. Let's say lunch. Lunch is yet to be cooked. El almuerzo está por cocinar. Está por cocinar el almuerzo. Por is also used to express the cause or the reason why something happened. The plant died because lack of water. La planta murió por falta de agua. If you want to say you're in the mood for something, it's just estar por. I am in the mood for having a milkshake. Estoy por tener un batido. I'm in the mood for having a coffee. Estoy por tomar un café. and finally, tarán, it is used in passive constructions when you are saying who did something, who wrote something, for example. este libro fue escrito por pepito lopez. this book was written by pepito lopez. así que ya está todo por esto. pero. There are also uh, a few expressions in Spanish using por. Por ejemplo, for example, in advance, por adelantado. I want my money in advance. Quiero mi dinero por adelantado. For now, por ahora. Por ahora. Todo va bien. For now, everything is going good. Around there, that way. Por allí. The fox ran around there, that way. El zorro se fue corriendo por allí. For the love of God. Por amor de Dios, ¿qué estás haciendo? Por amor De Dios. Around here, this way, por aquí. Come over here. Let's go around here. Vamos por aquí. By chance, por casualidad. Por casualidad. Me encontré al pepito este por la calle. Percent, por ciento. In two words. Por Ciento. Certainly por cierto cierto certain certainly por cierto. It also means by the way. Por cierto. Mm. Completely por completo. Este video estará pronto por completo listo. No? Ay, que no me queda lento, Dios. Uf. Inside. Por dentro. Unfortunately. Por desgracia. And for example. Por ejemplo. Therefore. Por eso. Please. Por favor. Por favor, chavales. Déjenme un like en este vídeo. Finally. Por fin. For the end. Por fin. Generally. Por lo general. Apparently. Por lo visto. Por lo visto. By means of. Por medio de. At least. Por lo menos. I want at least four tomatoes. Quiero, por favor, por lo menos cuatro tomates. Consequently, por lo tanto, por lo tanto, tendré una buena ensalada. As for me, por mi parte, por mi parte, estos son unos buenos tomates. Nowhere. Por ningún lado. Literally, by no sight. Nowhere, man. Por ningún lado he visto un pollo. I have not seen a chicken anywhere. There's nowhere a chicken to be seen. No hay un pollo por ningún lado. On the other hand, por otra parte, había un perro. On the other hand, there was a dog. por otra parte, by the other side, uh -huh. word for word, palabra por palabra, palabra por palabra, for the first time, por primera vez, por primera vez, separately, apart, por separado. We are going to pay separately. Vamos a pagar por separado. Of course. Por supuesto. Por supuesto. Fortunately. Por suerte. Por suerte, tío, mis vídeos salen en el YouTube. Por suerte. And then we have everywhere and on all sides. You can use por todas partes. Or por todos lados. Hay pollos por todas partes, tío. Por todos lados hay pollo. And finally, por último. Por último, esto. Bueno, bueno con el por. And now, chavales, let's move on to the grand finale. Para. Para. The uses of the preposition para. Don't be afraid, there are not that many, okay? Venga, chavales. Para is used to indicate a destination. Where are you going to? The train left for Barcelona. El tren salió para Barcelona. The train is moving to a destination, para. The next use of para is to show the use, the purpose of a thing. What is this thing for? Let's say you have a very fancy glass for a very fancy drink. This is the glass for my fancy whiskey. Este es mi vaso para mi whisky. Para mi whisky. El vaso para esto. All right? The next use of para is again by the purpose, for the purpose of, in order to. Para hacer una paella, primero tienes que hacer un sofrito. Para is also used to say who is getting something, who is accepting, receiving something. This gift is for you. Este regalo es para ti. Este coche es para ti. Soy la policía. Esta multa es para ti. You are getting it. Okay? Para is to use a deadline to say a very specific time. By when something needs to be done. Okay? That's why it's called a deadline. I need my pants by Friday. Necesito mis pantalones para el viernes. And para is also used to express a contrast from something that is expected. You know, if you have a little child and he's already very gifted, you would say, hmm, for a little kid, he reads very good. Para un niño lee muy bien. For a dumb person, he seems intelligent. Para un tonto parece inteligente. So to express a contrast. And finally, estar para, as opposed to estar por. Estar por was I want to have a coffee. Estoy por tomar un café. I am in a mood of. Estar para is used to express an action that will soon be completed. Let's say your girlfriend is about to have a baby. The girl is about to give birth. It will be soon completed. La chica está para dar a luz. Está para dar a luz. So, on resume, para is used to indicate a destination. Para Barcelona, to indicate the purpose of a thing, para el whisky, in, in order to say, in order to, for the purpose of, para hacer algo, para hacer una paella. And it's also used to say, who is the receiver of, for example, a gift. Este regalo es para ti then it's also used to express a deadline, a specific time when something needs to be finished. i need my pants by friday. necesito mis pantalones para el viernes. to express a contrast, for a kid, it's all right. para ser un niño, esto está muy bien. and finally, para is used to express an action that will soon be completed. esta para dar. A luz. Y bueno, chavales, esto era todo el rollo completo para las preposiciones por y para. Espero que lo entendáis un poco. Mientras tanto, si no, simplemente volvéis a ver el vídeo una y otra vez y al final estará todo claro. Bien, bueno, buenos, buen, buena and company. It's very easy if you pay attention. All right? Okay. First a few examples. Un buen pan. Un libro bueno. Buenos días. Una chica buena. Estoy bien. He dormido bien. Okay. So, bien is an adverb. Okay? Ad Latin for with verb, verb, with the verb. Bien is an adverb that describes a verb. Okay? Me encuentro bien. I find myself well. So, for example, he cooks well, cocina bien. So, bien means well, okay. He drives well, conduce bien. It refers to the verb conducir. Okay, so adverb bien. Now, bueno and buena are adjectives. Bueno for the singular male, buena for the singular female. And in plural, it's Buenos and buenas. Okay? Buenos días. Good days. Buenas noches. Good nights. Okay? Now, if you're referring to a singular male noun and you are putting the adjective before the singular male noun, you need to leave the O. From bueno off. Delete it. For example, un buen pan. Or a good cook, un buen cocinero. Or a good book, un buen libro. If it comes before the word, you can actually choose. You can also say un libro bueno, un cocinero bueno. But always put the O if the adjective is. Past the singular masculine noun. If the noun is plural, like libros, libros buenos, you need to keep the O and then it and then add the S for the plural. So good books is buenos libros or libros buenos. Today we are going to talk about two very important Spanish. Words, you know. Besides, ¿dónde está la biblioteca? ¿De toda la madre que te parió? So, today it's time to talk about muy and mucho, muy y mucho. You know, known from world classics such as Te quiero mucho, Bésame mucho, mucho trabajo. Poco dinero. Estoy muy bien. And so on. So they can be confusing, but it's very easy. Muy means very. And it always stays this ways. This ways. In that form. It doesn't have a plural or a male or a female or whatever. It's always muy. I'm doing very good. Estoy muy. Bien, this is a very interesting channel. Este es un canal muy interesante. So, muy is muy easy. Very, okay? Muy bien, very good. And then, mucho means... Ah, a respirar primero, Dios. All right, back in the game. So, mucho means a lot. A lot of, much, and many. So everything else but very. Okay? A lot, a lot of, much, and many. Example time. I have a lot of work. Tengo mucho trabajo. I have lots of apples. Tengo muchas manzanas. Ole. My girlfriend has a lot of shoes. Mi novia tiene muchos zapatos. Okay, you get it, huh? Now, if you want to say a lot of a lot, like a whole lot, you want to emphasize it, you will say muchísimo. Okay? I mean, Carolina, yo no te quiero just mucho. Yo Te quiero muchísimo. All right, muy bien. Very good. Uh -huh. Verbs with a preposition. Advertir de. To warn of something. Advertir de. Te advierto de tener mucho cuidado. I'm warning you. Be very careful. Te advierto. Ten cuidado. To abuse. Abusar de. Abusar de algo. Maria abuses water. She drinks too much water. Maria abusa del agua. O de chocolate. Abusar de algo. To remember, acordarse de, acordarse de algo. Do you remember that day? ¿Te acuerdas de ese día, Pepe? ¿Te acuerdas tú de ese día? To get used to, acostumbrarse acostumbrarse a ah, I'm getting used to getting up at 8am me estoy acostumbrando a levantarme a las 8 de la mañana me estoy acostumbrando a esto to go to acudir a Acudir. A. Ah, come to my help. Acude a mi ayuda. Acude a mi ayuda. To accuse of something. Acusar de algo. Are you accusing me of something? ¿Me estás acusando de algo? ¿Tú de qué me acusas, tío? what are you accusing me of? to own, to get into possession, adueñarse de algo. adueñarse. Lo voy a comprar, no? i'm going to become the owner of this house. voy a adueñarme de esta casa. yo voy a ser el dueño. De mi castillo. To be happy for something. To find joy from something. Alegrarse de algo. Alegrarse. I'm happy to see you. Me alegro de verte. ¿Cuánto tiempo, Manolo? ¿Cuánto tiempo? Yo me alegro mucho de verte. Hasta luego. To alternate with. Alternar con. Alternar con algo. I should alternate between taking my bicycle and taking the bus. Hey. Tendría que alternar con la bicicleta y el autobús. Hay que alternar con los medios de transporte. Venga. To regret something. Arrepentirse de algo. Arrepentirse and New are Party. Arrepentirse. Me arrepiento del tren que ya pasaría. Saber pausita. So arrepentirse. To regret. I regret coming late. Me arrepiento de llegar tarde. Lo siento mucho. Me arrepiento. de llegar tarde Aspire to to aspire Aspirar a Aspirar I aspire to Yo qué sé Ah, sí, I aspire to get 100,000 subscribers because I want to see the play button uh, Aspiro a tener 100,000 suscriptores si el algoritmo no me mata primero, por supuesto, en YouTube yo aspiro a tener 100.000 suscriptores, chavales. To get scared of something. Uh. To get scared. Asustarse de asustarse de algo o de alguien. My little brother gets scared. Of everything. Mi hermanito se asusta de todo. No te asustes de esto, hermanito, que no pasa nada. To dare to something. Atreverse a hacer algo. Atreverse. Do you dare to order a pizza? Tú te atreves a pedir una pizza. Te atreves a hacer esto, Juan. Sí, mm, yo me atrevo. To be ashamed of something. Avergonzarse de algo. Avergonzarse. Mm, I spilled my coffee on the bride. I am ashamed of that. Pues mira, tiré el café sobre la novia, pero yo me avergüenzo mucho de esto. Hay que avergonzarse de tirar el café sobre la novia, por favor. Oops. To warn of something. Besides advertir de algo, también es avisar. De algo. ¿Ok? Yo te aviso de que. Vale, muy bien. I'm warning you of the news. Te aviso de la noticia. Te voy a avisar de esto. To make fun of burlarse o reírse de algo. You should not make fun. Of people in need. No deberías burlarte de gente con necesidades. No te burles de nadie. Next is to get tired of something. Cansarse de algo o de alguien. Cansarse de. Okay, melodrama. I am tired of your lies. Estoy cansado de tus mentiras. Paquita. Estoy cansado de tus mentiras. To lack of something. To be missing something. Carecer de algo. So it's not caress or something, okay? Carecer. It's not there, man. Carece de algo. Mm. ¿La nevera está llena de champán? Pues no, la nevera carece de champán. Mm. To get married with somebody. Mm. Casarse con. Casarse con alguien. Pepe y Manuela se han casado. Pepe está casado con Manuela. Y Manuela está casada con Pepe. Ole tú. To collaborate with somebody. Colaborar con alguien. I want to make a video with PewDiePie. Quiero colaborar con PewDiePie. Colaborar con. To compare. With. Comparar. Con. Otro con por aquí. Ole. Comparar. Con. I'm going to compare different prices with each other. Voy a comparar estos precios, los unos, con los otros. Voy a comparar los unos con los otros precios. To trust. Confiar. En confiar en algo o alguien. I trust you. You are my friend. Confío en ti. Eres mi amigo. When you make it reflexive, it becomes fiarse de. Yo me fío de ti. Voy a confiar. En ti. To be satisfied with something or somebody. Conformarse con. Conformarse con. I'm satisfied with five tomatoes. Yo me conformo con cinco tomates. Con cinco tomates, yo me conformo. Gracias. To confuse with confundir con confundir con algo. I'm confused with what you are saying. Estoy confundido con lo que me estás diciendo. Yo estoy muy confundido con esto, tío. Hmm. To count on contar con. I'm counting on you. Cuento contigo. To convince of. Convencer de convencer de algo. I'm going to convince you of something. Te voy a convencer de algo, Manolo. Escúchame muy bien. To turn into. Convertir en. Convertir. I got a red mushroom. I turned into Super Mario. Me tocó el champiñón rojo. Me he convertido en Super Mario. To believe in, creer en. Creer en algo. I believe what you are saying to me. Creo en lo que me estás diciendo. Te creo. Creo en tus palabras. To look after, cuidar de. Cuidar de algo. O cuidar de alguien. Can you look after my dog the coming weekend? ¿Puedes cuidar de mi perro el próximo fin de semana? Sí, claro, y también puedo cuidar de tu PlayStation, chavalote. Cuidar de. To dedicate to. You call. Dedicarse a algo. De. Di Yo voy a dedicarme a la fotografía. I'm going to dedicate myself to photography. Voy a dedicarme. To depend on. Depender de. Depender. Are you going to be on time? Well, that depends on the traffic. ¿Vas a llegar a tiempo? Eso depende del tráfico. No, Pepe, no depende del tráfico. Tú sales a tiempo y llegas a tiempo, ¿vale? Muy bien, muy bien. To distrust, of. Desconfiar, de. Desconfiar. To trust, confiar. To distrust, desconfiar. To give up, to quit. To stop. Desistir de. Desistir de algo. A ver, Pamela Anderson, tienes que desistir de llamarme al mediodía. Por favor, Pamela, llámame a las tres. Desistir de. To say goodbye to somebody. Despedirse de despedirse Me voy a despedir de Carolina porque me voy de viaje, pero volveré muy pronto, no te preocupes. No te. A ver, qué romántico que te has hecho. Me voy a despedir de Carolina porque me voy de viaje, pero no te preocupes, cariño, porque volveré muy pronto. ¿Estaba mejor esto, no? Vale, muy bien. Oh, by the way, despedirse de Means to say goodbye to, but despedir means to fire. Like a Trumpy, you are fired, estás despedido. It's, uh, well, it's also say goodbye to. Hmm. Okay. To dispose of. Desposeer de. My car is very old. I'm going to dispose of my car. Mi coche está muy viejo, tío. Me voy a desposeer de mi coche. De mi coche me voy a desposeer. To not worry about something. To not worry about something. Despreocuparse de algo. Despreocuparse. Ocupar, to be busy with something. Pre, occupied, des, don't do it. Do not worry about something. No te preocupes de eso. Despreocúpate de eso. Ese problema se va a solucionar, Manolo. Despreocúpate de eso. Vale. Voy a verlo, la verdad. To resign from something. Dimitir de. Dimitir de algo. I'm going to resign My job. Voy a dimitir de mi trabajo. Ya no puedo hacer esto. Voy a dimitir. To go to. Dirigirse. A. Reflexive verb. Dirigirse. A. Think of direction. I'm going to study. I'm going to the bar. Voy a estudiar. Me voy a dirigir al bar. Me dirijo a un bar. Porque está mi amigo para estudiar. Faltaría más. Juega al Barça. Ole. To enjoy. Disfrutar. De. Disfrutar. De. Think of fruit. Well, melon can be very nice. You can enjoy melon. Puedes disfrutar de un melón en el verano cuando hace calor yo disfruto mucho de melón y una piscina y las vacaciones que hace cuatro años que no he tenido pero bueno to fall in love with ulala uh, to fall in love with enamorarse de alguien enamorarse de alguien estoy Enamorado de alguien. To handle, encargarse de algo. Encargarse. Carga is a load. So when you need to handle something, you need to encargar yourself, man. Encargarse de algo. I'm going to handle this situation. Yo voy a encargarme. De esta situación. That's also why a manager is sometimes called un encargado. Or un manager. El encargado va a encargarse. Bueno, uff. To meet with somebody. To run into somebody on the street, let's say. Encontrarse con alguien. Encontrarse con alguien. I ran into your uncle on the street. I met your uncle on the street. Me encontré con tu tío en la calle. Me encontré con tu tío. To get angry with. Enfadarse con. Enfadarse con alguien. Estoy muy enfadado con Manolo porque ha llegado tarde. I am very angry with Manolo because he arrived late. Estoy enfadado con Manolo. To face as in an opponent. Enfrentarse a. Enfrentarse a. You need to face your enemies. Tienes que enfrentarte a tus enemigos. No tengas miedo y enfréntate a tus enemigos. To entertain yourself with something. Entretenerse con algo. Another reflexive one. Entretenerse. Literally, to have something in between. Aha, uh -huh. you're entertaining yourself. De vez en cuando yo me entretengo con una película. From time to time I entertain myself with a movie. Yo me entretengo. To be enthusiastic, vaya palabrón, to be enthusiastic about something. Entusiasmarse con algo. Entusiasmarse. I am very enthusiastic, excited about your idea. Hmm. Estoy muy entusiasmado con tu idea. Enzarzarse en is a tricky one because it comes from a plant, a zarza. So when you put things difficult things together you are enzarzar something. Yeah, enzarzar thing, right? Bueno, enzarzarse es meter cosas, negocios malos, buscar problemas, digamos, ¿no? A ver, no busquéis problemas. No debemos enzarzarnos. ¿Vale? Bueno, esto era enzarzarse de to run away. From something. To escape something, escapar de. Escapar de. Escapar de un sitio, escapar de alguien. Por ejemplo, in the movie The Rock, Connery escaped, ran from the rock. Bueno, de Alcatraz, ¿no? En la película La Roca, el Connery este se escapó de Alcatraz. Escaparse de. To trust in someone. To trust in something. Another reflexive one. Fiarse de. Fiarse. Do not trust in anything they tell you. No te fíes de nada de lo que te están diciendo o te van a decir. No te fíes de nada. To look at something with, you know, special attention. Fijarse en algo. Look at this. Carefully. Fíjate en esto. A ver, Pepe. Fíjate en estos planos. Que si no, a lo mejor las cosas irán un poquito mal, ¿no? Fijémonos y fíjate muy bien. Fijo. Now. Besides escapar de, in, when you escape somewhere, you can also use fugarse de, fugarse de. This is when you're really escaping from a enclosed space like prison. Hmm? Los tíos malos se fugaron de la cárcel. The bad guys escaped from prison. Los tíos malos. Se escaparon de la cárcel o se fugaron de la cárcel. Fugarse de un sitio. To talk about something, hablar de algo, hablar de. What are you talking about? De qué me estás hablando? I am talking about my future plans. Estoy hablando de mis planes para el futuro. Yo hablo de. To talk with is hablar con. I am talking with Pamela. Estoy hablando con Pamela. ¿Qué pasa, Pamela? Bueno, continuamos con el próximo verbo más tarde que tengo en la calle llena de coches haciendo ruido y esto es imposible hacer un vídeo decente para YouTube en estas condiciones, por lo que, chavales, volveré en unos tres minutitos con otra palabrita. Hasta luego y adiós. Bueno, parece que el tío del ruido se ha pirado, por lo que continuamos con uh, el tutorial suave. Now, hablar de, hablar con, pero también tenemos hablar sobre. Mm. To talk about is also hablar sobre. Talk to me about what you did at uh, your job today. Háblame sobre lo que has hecho hoy en el trabajo. Venga, Pepe. Háblame sobre eso. ¿Mm? And then, and then, bam, bam. and then we have helarse de algo. To freeze from something. We use this in expressions such as when it's very cold, me estoy helando de frío, tío. Estoy en Dinamarca, no sé qué pasa menos que me estoy helando de frío. I am freezing from the cold no no me digas no se da el calor me estoy helando de frío to influence influir en algo influir en his speech had an influence on the team su discurso ha influido en el equipo el discurso del entrenador ha influido en el equipo. Then we have informar de. To inform of something. Informar de. They just informed me about the new pizza arrivals. Me acaban de informar de las llegadas de las últimas pizzas. Me han informado. de la llegada de las pizzas. Now, you also have informar sobre. Inform me of the plans. Infórmame sobre los planes. To get into a place. Ingresar en algún sitio. Ingresar en un sitio. The students got into the building. Los estudiantes ingresaron en el edificio. Los estudiantes ingresaron en el edificio. To insist on something. To insist easy insistir en algo. Insistir. I must insist on you staying. Debo insistir en que te quedes yo insisto en que te quedes insistir en to play jugar a algo jugar a algo i'm going to play football voy a jugar a football voy a jugar a un videojuego, lo que sea. To look through, through something. Mirar por. Mirar por un lado. Mirar por la ventana. Mirar por arriba. So, in a specific direction or through something. Mirar por. Mira por donde andas. Look where you are walking. Mira por donde andas. To forget olvidarse de olvidarse de algo. Don't forget to pick up the kid. No te olvides de recoger al crío. Don't forget to call me tonight. No te olvides de llamarme esta noche. Olvidarse de algo. Words that have the opposite meaning to each other. Vamos, chavales. Y vamos a empezar con encontrar. El verbo encontrar. To find. Encontrar. To look for something. Buscar. Buscar. Busco las llaves. Y ahora las he encontrado an enemy un enemigo enemigo a friend un amigo no seamos enemigos quiero ser tu amigo to cool down enfriar enfriar está fría to warm up calentar Calentar. Calienta el agua, por favor, que tengo frío. Y luego se va a enfriar. Written. Escrito. Del verbo escribir. Está escrito. Oral. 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 Tenemos un acuerdo oral. Vale. Muy bien. Pero yo lo quiero. Por escrito. Así que ese acuerdo escrito, por favor. Muchas gracias. Narrow. Estrecho. Como Resident Evil, tío. Qué miedo que me da este juego. Lo estoy jugando. Ay, Dios. ¡Uh! Bueno, estrecho. Narrow. White. Ancho. Ancho. La calle es estrecha en el Resident Evil. La calle es ancha en el Mario Kart, digamos. Bueno, estrecho y ancho. Exaggerated. Exagerado. Exagerado. No exageres, tío. Todo esto está muy exagerado. Moderate, Moderado. Moderado. Hay que conducir a velocidad... Moderada, nunca a velocidad exagerada. Foreigner, from out of the country. Extranjero, extranjero. Me voy de viaje al extranjero. O oh, este producto no es de este país. Este producto es extranjero. A countryman, a fellow, country dude, or dudette. Un compatriota, compatriota, o like a Russian would say compatriota. Mi nombre es Vladimir Vladimov. Bueno, para acá compatriota. Easy, fácil. Esto es muy fácil. Difficult, difícil, difícil. Esto ya no es tan fácil. La cosa se está poniendo poco a poco más difícil. To get wrong. Fallar. Fallar. To get wrong. Fallar. To get right. Acertar. Acertar. Piensa en cierto y todo esto, ¿no? Acertar. Wrong. Falso. Como mi ex. Falso. Right. Verdadero. Verdadero. Es de verdad. So it's right. To be missing. Faltar. Faltar. Me falta algo. Something is missing. To be excessive. Sobrar. Sobrar. Me sobran problemas <laughs> bueno algo falta o algo sobra como el tren que está pasando tú sí que sobras tío me pasa esto ya bueno y ahora que ha pasado nuestro amigo el tren continuamos con feo ugly feo like the ugly duckling el patito feo beautiful hermoso y sí, hay sinónimos como guapo y bello y todo esto, pero ahora digo yo hermoso. A nice looking chicken, un pollo hermoso. By the way, if somebody needs a chicken voiceover, I'm your man. Check this out. Bueno, como veis, muy profesional. Y después de hablar de feo y hermoso, continuamos con the start. El principio, principio, el principio, and the finish, el final, el final, el principio de la película no me gustó, pero después, tras ver el final, resulta que la película estaba muy bien, tenía un mal principio pero acabó muy bien con ese Final. Y ahora nada, a medir cosas. Thin. Fino. Fino. Estos son espaguetis muy finos. Yes, it also means fine. Thick. Grueso. Grueso. A thick bone. Un hueso. Muy grueso. Vale, rapero me voy a hacer, tío. Bueno, thin. Fino. Thick. Grueso. A failure. Un fracaso. Fracaso. Ha fracasado toda su vida. Es un fracaso. Success. Éxito. Sí, sí. Éxito. It has nothing to do with some exit or whatever. Success. Éxito. Tengo un montonazo de suscriptores en el YouTube. Esto es un éxito. Pero faltan aún más, ¿eh? Que quiero ver Play Button ese. O sea que nada, 30, 70 y, no, 65.000 por ir. Y estamos ahí, chavales. Hará un especial bailando la Macarena. A lo mejor, cuidado. Bueno, continuamos con nuestro próximo, que será. Mira, también como mi ex. Cold. Frío. And hot. Caluroso. Cold weather, tiempo frío. Hot weather, tiempo caluroso. Outside, fuera. Fuera. ¿Dónde está el gatito? El gatito está fuera. Y continuamos con weak, débil, débil. No ha comido mucho. Está muy débil. Strong. Fuerte. Fuerte. Como Popeye, tras comerse las espinacas, siempre estaba muy fuerte. Future. Futuro. Futuro. Past. Pasado pasado está todo en el pasado y tendremos un bonito futuro to spend gastar gastar i spent all my money me he gastado todo mi dinero to save money ahorrar Cuidado. Ahorrar. Para poder gastar más dinero más tarde, primero uno tiene que ahorrar. To beat. Golpear. Golpear. To caress. Acariciar. Acariciar. To find again. We had encontrar, but you can also say hallar. Hallar. That's why, when you found something, you will say, Eh, hey, tengo un hallazgo. Bueno, tío, he encontrado todo. Lo he hallado. To lose. Perder. Lo he perdido todo. Perder. An outgoing journey, you know, like a flight. That's not a, that's not a plane, man. Pero bueno, que te vas, tío. An outgoing journey, una ida. Ida, te vas, del verbo ir. Es la ida, la ida para un sitio. Y luego tienes que return, la vuelta, volver, vamos a volver. tenemos nuestra vuelta. vuelta also means when you loop something, that's where. the guys in bicycles come in. right. pero bueno. to ignore. ignorar. un cognate muy facilito. ignorar. to notice or to pay attention to something or somebody. atender. atender. Muy fácil también de, que you attend me? Bueno, ignorar y atender. Es tiempo de continuar con nuestra gran fiesta sin siesta de los adjetivos españoles. Como Dios manda, vamos a continuar con nuestros adjetivos. Y nuestro primer adjetivo de hoy será handmade. Handmade. Hecho. A mano. Hecho a mano. La abuela me ha dado un jersey. Hecho a mano. Gracias abuelita por este jerseyazo. Our next adjective is wounded. Herido. I hit my face on the wall. I am wounded. Me he dado con toda la cara en la pared, tío. Estoy. Herido. We have wounded men. Tenemos hombres. Heridos. Swollen. Hinchado. Inchado. After hitting the, my face, it's now swollen. Tras darme con toda la cara, ahora mi cara está hinchada. Hinchada. And now, after hitting our face, it's time to boil something. Boiling. Boiling water. Agua hirviente. Hirviente. And we need a little bit of cuidado. O sea, que cuidado. This comes from the verb hervir, which is, is irregular. All right? And the present participle, uh, boiling, hirviente. Boiled. Hervido. Cuidado. Boiling water, agua hirviente, a boiled egg, un huevo hervido. Ya está. Hoy. Our next adjective is historical. Historical. Histórico. Tiene un acento en la primera O, como lo veis. Histórico. This was a historical day. Esto fue un día. Histórico. Awful. Ugh, horrible. Ugh, esta sopa uh, está horrible, está muy mal. Awful. Horrible. Hostile. Muy fácil. Hostil. Este es un país. Hostil. Wet. Húmedo. Ya cuidado piso mojado. When it's very wet. When it's just a little bit of uh, no, no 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 no. Then it's humid and then it's húmedo, húmedo. El piso está mojado. No, el piso está húmedo. Okay, húmedo, humid, mojado, wet. Humble, humilde, humilde. Equal. Igual. Igual. Esto es lo mismo. Estos son iguales. Illegal. Chupadísimo. Muy fácil. Ilegal, pero pierde una L. O sea que. Ilegal. Imaginary. Imaginario. Imaginario. En un mundo imaginario vuelan los elefantes. Imaginario. Awesome, impressive. Impresionante. Impresionante. Unable, incapaz. Incapaz. I am unable to do this. Soy incapaz de hacer esto. Uncertain. Incierto. Incierto. The future is uncertain. El futuro es incierto. Por favor, YouTube, no me fastidiéis que cambiáis esto k dos por tres, tío, y estoy con mucho miedo. ¿eh? El futuro es incierto. Mm -hmm. Steep. Inclinado. Steep, like you know the game when you're snowboarding and stuff. Steep, the mountain is steep. La montaña está bastante inclinada. Inclinado o inclinada. Y continuamos con uncomfortable. Incómodo. No es cómodo, es incómodo. An uncomfortable couch. Un sofá. Incómodo. Countless. Incontable. Incontable. Porque no se puede contar. Wrong. Incorrecto. Incorrecto. Incredible. Super fácil. Increíble. Increíble lo fácil que es decir. Incredible. Y aquí te pongo otro fácil, amiguete. Indifferent. Indiferente. Cuidado que es con solo una F. Esto me ha dejado indiferente. Childish. Infantil. Infantil. Stop acting like a child. Don't be childish. No seas infantil. Unhappy. Infeliz infeliz. Yo creo que also say triste, pero esto es alfabético, o sea que ahora es infeliz. Carolina has not called yet. I am very unhappy. Carolina aún no me ha llamado. Soy muy infeliz. I should unblock her first. That might help. Oopsie. Infinite. Infinito. Infinito. El universo es infinito bueno más o menos digamos más o menos infinito creo yo que sé let's continue with unfair injusto injusto the result of the match was unfair el resultado del partido fue injusto harmless inofensivo Inofensivo. My dog is harmless. Mi perrito es inofensivo. Unsure. Uncertain. Inseguro. Inseguro. Ese chaval no tiene mucha confianza. Es inseguro. Endless. Interminable. No se termina. It's endless. Es interminable. Useless. Inútil. Inútil. You are useless. Eres inútil. Like, you know, an astronaut in a, on the beach. Yo qué sé. Inútil tener un astronauta en la playa. Tienen que estar en el espacio, ¿no? Claro, hombre, por supuestísimo. Ironic. Irónico irónico con acento en la primera o annoyed irritado irritado i am annoyed estoy irritado young not old joven joven mi perro tiene un añito es un perrito muy joven Long, as in not short. Largo, largo. A long stick, un palo, largo. Loyal, leal, leal. Far, as in not close. Lejano, lejano. Our destination is quite far. nuestra destinación es bastante lejana lejano o femenino lejana slow lento lento a slow car un coche lento injured lesionado lesionado el futbolista se cayó con toda la cara en la contrapareta, él también. El futbolista está lesionado. Le dieron una patada durante el partido. Estará lesionado unas semanas. Y nuestro último adjetivo de hoy será libre. Free. Libre. Free as in not in captivity. Free as in free of price. That would be gratis. So, free as in freedom. Libre. And freedom is libertad. Hoy vamos a continuar con nuestros verbos españoles con una frase. So here are Spanish verbs with phrases. Vamos, chavales. Y nuestro primer verbo de hoy será lanzar. To throw, to fling, lanzar. He threw the ball. Lanzó la pelota. Lanzó la pelota. You make it reflexive. Lanzarse a. Lanzarse. To throw oneself or to rush somewhere to. He threw himself into the water. Se lanzó al agua. Va a nadar. Va a lanzarse. a la piscina. Muy bien. Y nuestro próximo verbo es lastimar. To hurt. Lastimar. And yes, there are synonyms like doler o hacer daño, pero hoy le toca a lastimar. These shoes hurt me. Estos zapatos me lastiman. O estos zapatos me hacen daño. He told me something that hurt me. So besides physical, it can also be psychological pain. All right? Me dijo una cosa que me lastimó. Me dijo una cosa que me lastimó. Lastimar also means to injure. That blow didn't hurt him. Ese golpe no le lastimó the blow didn't hurt him el golpe no le lastimó you can make it reflexive to hurt oneself he hurt himself when he fell se lastimó al caer. next one is to raise levantar levantar if you want to speak raise your hand si usted quiere hablar. Levante la mano. Levante la mano, caballero, si quiere hablar. He began to raise his voice. Empezó a levantar la voz. Paquito se está cabreando, está empezando a levantar la voz. Levantar also means to lift, like chat, with his guns. I cannot lift this. It's too heavy. No puedo levantar esto. Pesa demasiado. You know when Chad is injured? I cannot lift this. It's too heavy. No puedo levantar esto. Pesa demasiado. And of course, levantar also means to pick up. Pick up that paper there on the floor. Levanta ese papel del suelo. Aunque diremos más, coge el papel del suelo. Pero bueno, es a, a little lift. Levantar also means to rise up against something or somebody. The people rose against the invaders. El pueblo se levantó contra los invasores. El pueblo se levantó. Contra los invasores. And as you can see, the people is el pueblo. O la gente, pero el pueblo is like, you know, the locals. Not just that, too. It doesn't just mean a village. Bueno, y para acabar, porque dale, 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 dale con levantar. Levantar also means to build. They are building many new houses on that street. Están levantando muchas casas nuevas en esa calle están levantando o construyendo muchas casas nuevas en esa calle Uy, que viene un tren tocando huevos pausa y ahora viene un verbo chulo to tie to bind together ligar sí sí ligar they tied his hands behind his back le ligaron las manos A la espalda. Se las han ligado. Ligar also means to join, to connect. They connected the two wires. Ligaron los dos alambres o cables. Ligarse reflexive, y ahora llegamos, means to join, to bend together. They joined together. against the common danger se ligaron contra el peligro común and this is also why ligar in colloquial is to hook up when you're you know te dan ta, -da -dum, ta -dum. or like the french would say faire oulala. -la. so ligar con las chicas o con quieras chaval muy bien el próximo verbo es limitar hmm wonder what this one would say limitar To limit, of course, to restrict. Hmm. They want to limit the number of tickets. Quieren limitar el número de boletos. No vamos a tener muchos tickets. Los van a limitar. Limitar con to be bounded by. Francia limita en el norte o al norte. Con Bélgica. France is bounded on the north by Belgium. Bueno, la mayoría de Francia, creo, ¿no? Por ahí, bueno, no sé si hay un alemán perdido, pero limitar con. To clean, limpiar, limpiar. How much do you charge for cleaning a woolen dress? Cuánto cuesta limpiar un traje de lana? Cuánto costaría limpiarlo, por favor. And then, when you're cleaning yourself, we just make it reflexive. Limpiarse. I have to wash my hands and brush my teeth. Tengo que limpiarme las manos y los dientes. Me voy a limpiar. Tengo que limpiarme. Y ahora los verbos con la L doble. Et now stop the camera, stop the press, even if there's no camera and no press. Vamos a ver, chavales. La doble L o la L en español se puede pronunciar de formas diferentes. ¿Por qué? Pues porque son es un fonema. Hmm, excusez oh, excuse me, dear sir, Je suis François. Bonjour. I was wondering if you could tell me a little bit more about le fonema, uh, please. Uh, say no more, François. Hold my keyboard. Los fonemas del griego antiguo, voz humana, sonido de la voz, son la articulación mínima de un sonido vocálico y consonántico. Por otra parte, los fonemas son unidades teóricas básicas postuladas para estudiar el nivel fónico-fonológico de una lengua humana, es decir, un fonema es cada una de las unidades segmentales postuladas para un sistema fonológico que dé cuenta de los sonidos de una lengua. In other words, how stuff is pronounced may differ, ole, o, you know, differ, just kidding. Por ejemplo, let's say with the word pollo, okay? En español, la L será como la L de jeans, pollo. In some countries, it would more sound like I, pollo. And in, even in Argentina, they will make SH out of it. El pollo, el pollo en la lluvia. Golazo, Leo Messi en la cancha. O sea que la elle se puede pronunciar de formas diferentes, depending on the region, the emphasis, the beginning of the word and so on. Bueno, chaval, ya está, ya está con la elle. y ahora los verbos. So the first one is going to be to call. Llamar, llamar, please. call a taxi. haga usted el favor de llamar a un taxi. me llama un taxi por favor. llamar also means to knock, like the song. knock before entering. llame usted antes de entrar, and always be polite and knock three times, like the song. no. <coughs> I had to do this in a bad way because of the YouTube transformers, the bots. Bueno, llamar, to ring, to ring a bell. Open the door, they are ringing the bell. Abra usted la puerta, están llamando al timbre. Me abre la puerta, por favor, que están llamando, tío. Y después de llenar, vamos a... Ah, no, después de llamar, vamos a llenar, oopsie. To fill, to fill up, llenar. He filled the glass with wine. Llenó la copa de vino. La copa de vino está llena porque él ha llenado. Y tras llenar tenemos llevar, to take, to carry, to have on you. They took the patient to the hospital. Llevaron al enfermo. al hospital. Se lo llevaron. Have you got the tickets with you? Lleva usted los boletos o los tickets. ¿Los llevas encima? ¿Los tienes? Mm. And uh, llevar. Llevar, ¿eh? ¿Veis? Lle ,le ,le, llevar. Also means to wear. I will wear a white dress. Llevaré un traje blanco eso es lo que voy a llevar and you can also use llevar to express time hmm. i have been waiting for a long time llevo mucho tiempo esperando llevo mucho tiempo aquí ya hmm. how long have you been in the united states cuánto tiempo lleva usted en los estados unidos mucho tiempo Llevo ya. Ole. And the party never ends because llevar also means to lead. Where does this road lead to? ¿A dónde lleva este camino? ¿A dónde lleva? Hmm. Y para acabar, llevar también means, también means, muy bien, tío. Also means to conduct. He conduct his business. very well lleva muy bien sus negocios hay que llevarlos bien es tiempo de continuar con nuestra gran fiesta de los adjetivos so here are more spanish adjectives vamos chavales by the way this video is brought to you by me so please check my website at spanishvideos.net or free Spanish Tutorials .net. Venga, empezamos con nuestro primer adjetivo del día y será espléndido. Splendid, espléndido. Me parece un plan espléndido, tío. Dear, estimado. Es timado. Es like when you write a letter, you would say estimado amigo, coma y tal. So yeah, estimado means esteemed, regarded with respect. If you write a letter to Rambo, you will write estimado Rambo. Muy bien. Narrow, estrecho, estrecho. Esto es una calle muy estrecha. Cuidado con el coche o la bicicleta. Great. Estupendo. I think it's great, man. Esto, tío, me parece estupendo. It's also a general expression. Great. Estupendo. Stupid. Estúpido. Cuidado con el acento, chavales. Estúpido. ¿Este es listo? Pues no. Resulta ser muy estúpido. Eternal. Like my love for my subscribers. Oh, eterno. Eternal love. Amor. Eterno. Carolina, sabes muy bien que mi amor para ti será eterno. A no ser que te lies con un tío que conozco. Entonces, adiós amigos. Y tras nuestro amor eterno tenemos nuestro próximo adjetivo. Accurate. Exacto. Esto es exacto. Is that the accurate number? Es eso. El número exacto. Hmm. Excellent. Excelente. Excelente. Cuidado, it loses one l when uh, you know, transformed from the English cognate and stuff. Excelente. Esto es un plan. Pues eso, excelente. Exhausted, como que no puedo más. Exhausto, exhausto. Como siempre, por supuesto, la H no se pronuncia. Tras correr 420 metros, estoy exhausto, muy cansado. Exhausto. Exotic, like a coconut. Exótico. Cuidado con el acento. Exótico. Me gusta mucho la fruta exótica. Mm, mm, mm. Eso nos lleva a delicious. Podrías decir delicioso, pero aquí como es alfabético, vamos a decir exquisito. Exquisito. Este plato de pollo alast me ha parecido exquisito. gracias. foreign. not from home. extranjero. extranjero. strange. extraño. la ñ. The n. the n. with the haircut. extraño. strange. strange things. cosas. extrañas. cuidado. una muy fácil. muy fácil. extraordinary. Extraordinario. Extra fuera. Fuera de lo ordinario. Extraordinario. Fabulous. Chupado. Muy fácil. Fabuloso. Fabuloso. Tengo treinta y pico mil suscriptores en el YouTube. Me parece fabuloso. Y muchas gracias, chavales. Easy. Fácil. Fácil. Con el acento, ¿eh? Esto está muy fácil. Slang would say chupado. Yeah. Chupado. Esto está chupado, tío. Fake. False. Falso. Muy fácil también. Fantastic. Fantástico. También es fácil, pero no os olvidéis del acento en la segunda A. Ah, fantástico. Me parece fantástico. Vale. Happy, happy chappy, feliz. Feliz. Weekend is coming, I am very happy. Llega o viene, o está aquí casi, el fin de semana. Estoy muy feliz. Ugly, feo, feo. The ugly duckling, el patito feo. Fierce, er, feroz, feroz. A fierce cat, un gato feroz. Cuidado con el gato feroz. Faithful, hmm. faithful. Fiel. Fiel. Yo tengo el corazón y el honor en el sitio justo. Yo soy fiel a mis principios. So faithful, fiel. Moving on with fixed, as in this is not going to move, or the decision has been made. Fixed. Fijo. Fijo. Esto no va a cambiar. Porque esto está fijo. Plan fijo. Tío. Skinny. Flaco. Flaco. Tienes que comer más. Estás muy flaco. Skinny pit, el pit flaco. Fragile, no siento, no sé si se dice así en inglés. Fragile, fragile. Frágil. Frágil. Cuidado con los cristales. Son muy frágiles, o sea que ojo, ojo, ojo. Frágil, también con un acento por ahí, ¿eh? Cuidado. Frequent, an easy one, pero cuidado. Se dice frecuente, frecuente, pero la Q inglesa se convierte en una C, que se pronuncia como una K. Ale, frecuente. Los impuestos me tocan los huevos. A menudo. Los impuestos me tocan los huevos de forma frecuente. Frecuentemente. Frequently. Muy bien. Moving on with our friend. Fresh. Exciting. Fresh. Fresco. Fresco. Fresh. Fish. Pescado. Fresco. Fresh. Fruit. Fruta fresca. Cold. Frío. Frío. It's very cold. Hace mucho frío. Yeah, the weather in Spanish. It's, it's not something. The weather in Spanish makes something. It's cold. Hace frío. It's warm. Hace calor. A ah, hombre muy bien. Fried, like the chicken. Frito. Frito. Pollo frito. Fried. Chicken. It's also an expression. Me tienes frito. I'm tired of you. A ver, Manuel, déjame en paz, tío, que me tienes bien frito. Strong. Fuerte. Fuerte. Voy mucho al gimnasio. Soy un tío muy fuerte. Dijo Chat. Fuerte. Furious. Furioso. Furioso. El gato feroz está furioso. O sea, que deja al gatito en paz, tío. Furioso. Generous. Generoso. Generoso. Si tienes suerte en la vida, más te vale compartir un poco. Y ser generoso. Genetic. Genético. Con un acento en la segunda e. Genético. Enormous. Huge. Gigante. Gigante. He hecho una tortilla con ciento cuarenta y ocho huevos. Es. Una tortilla gigante. Moving on with. Fat. Fat. Gordo. Gordo. The cow is very fat. La vaca está muy gorda. No se mueve en todo el día la vaquita. Y por eso está gorda. A correr, vaquita. Funny. Gracioso. Gracioso. Me da gracia el chiste. Me parece gracioso. Big. Grande. Grande. As always. Ariana Grande. Ariana Big. Ariana Grande. Greasy. Graciente. Grasiento. Tengo el coche en el garaje ya unos cinco, cinco años. El coche está grasiento. Hay que limpiarlo. Grey. Like the color. Gris. Gris. ¿Llevas pantalones marrones al trabajo? No, hombre, yo llevo pantalones grises. Yes, it's plural. Like, you know, trousers and pants. Pantalones grises. Cool. Guay. Guay. Esto es muy guay. Si el vídeo os parece guay, dejadme el like ese, por favor, chavales, que se acabó el vídeo de hoy. Como siempre, os agradezco mucho por ver mis vídeos. Hasta luego, chavales. Que tengáis un muy buen día y un muy buen todo. Hasta luego. Y que vaya, pues, muy bien. Adiós, chicos. Así, ah, mi página web. Spanishvideos.net Hola chavales, muy buenos días a todos. Hoy vamos a empezar con unas frases y expresiones con el verbo hacer, to do, to make, to act, and so on. Y vamos a empezar con la expresión hacer caso. to pay attention to to give in to something or somebody hacer caso don't pay attention to him no le haga caso no vale pena hacerle caso to be cold or hot talking about the weather hacer frío o calor hacer frío O hacer calor. The weather, let's say, makes something in Espanol. It is very hot today. Hoy hace mucho calor. O en invierno. Today it's very cold. Hoy hace mucho frio. To play dumb. To act as if you don't know what's going on. Hacerse el tonto. Hacerse el tonto. Don't play dumb, man. I know you. No te hagas el tonto, tío. Que te conozco. No te hagas el tonto. Sorry, Mr. Popo. No hablo inglés. Eh. Me hago el tonto. Ahora cuidado, hacer el favor. Means, please. Will you please come with me? Quiere hacer el favor de acompañarme. Caballero, necesito que me acompañe. Quiere hacer el favor. O sea que nada, hacer el favor. so if you want somebody to do something for you, you can just ask, hazme un favor o me puedes hacer un favor. moving on to, to do the honor of, hacer el honor de, like, you know, when the queen is coming, La, bueno, muy mal esto. bueno, uh, will you do me the honor? Of dining with me. Me hará usted el honor de comer conmigo. Oh, bueno, cenar conmigo. Me hará usted el honor, Emma Watson, hacer el honor. To make a head, as in to be successful, to be too cool for school, to be that girl or guy or whatever. Hacer Furor. Hacer furor. This new song is making a big hit. Está haciendo furor. Esta nueva canción. Esta canción es la leche, tío. Esta canción está haciendo furor. Hacer alarde. To boast. To brag. To have a big mouth. Hacer alarde. He boasted of his courage. Hizo alarde de su valor. To fool oneself. Hacerse ilusiones. Let's not fool ourselves about that project. No nos hagamos ilusiones con ese proyecto. To fool oneself. Hacerse ilusiones. To do a good job. Hacer un buen trabajo. Hacer un buen trabajo. Lo has hecho muy bien, amigo. Has hecho un buen trabajo. Eres. A beautiful day. Hace un buen día. Like the weather, it's hacer you need to use. It is a beautiful day. Hace un buen día. What was the weather like? ¿Qué tiempo hacía? ¿Qué tiempo hacía en la isla, amigo? Well, right now it is getting warm. Empieza a hacer calor. Y esto, amigos, eran las expresiones con hacer. Continuamos. How to say party in Spanish. Fiesta. La fiesta. Tonight I'm going to a party. Esta noche voy a. A una fiesta. Me voy a una fiesta esta noche. Juan has invited me to his birthday party. Juan me ha invitado a su fiesta de cumpleaños. Es su cumpleaños, es su fiesta de cumpleaños y Juan me ha invitado. I don't know if Pepito will come to the party no sé si pepito vendrá a la fiesta i hope you can go to the party with me espero que puedas ir a la fiesta conmigo espero que puedas ir a la fiesta conmigo It has been a great party. Ha sido una fiesta muy chula. Me ha gustado mucho. Ha sido una fiesta muy chula. See you at the party. Nos vemos en la fiesta. En la fiesta te veré. Fiesta. How to say enjoy your meal? In Spanish. Buen provecho. O que aproveche. Buen provecho. Que aproveche. It's time to eat. I wish you a good meal. Es hora de comer. Le deseo un buen provecho. That chicken looks very good. Enjoy your meal. Ese pollo tiene muy buena pinta. Que aproveche. Buen provecho. Vamos, chavales, al colegio. So, let's start with today we are going to learn. Hoy vamos. A aprender. Es tiempo de aprender. Hoy vamos a aprender. Getting into class. Can I come in? Puedo entrar. Has llegado un poco tarde, ¿eh, Pedrito, como cada mañanita. ¿Puedo entrar, por favor? Let's ask some questions to our teacher. Can you explain this to me? Please. Puede explicarme esto, por favor. Puede explicarme esto, por favor. No lo entiendo. Can I go to the bathroom? Puedo ir al baño. Puedo ir al baño, por favor. What does this word Mean. ¿Qué significa esta palabra? ¿Qué significa esta palabra? ¿Could you speak slower, please? ¿Podría hablar más despacio, por favor? Va usted muy rápido, caballero o profesor. ¿Podría hablar más despacio? Can you repeat that, please? Podría repetir eso, por favor. Lo podría repetir. ¿Cómo, ay, estoy en en inglés. How do you pronounce the word in Spanish? How do you pronounce this in Spanish? How se pronuncia esta palabra en español? Cómo se pronuncia esta palabra en español? And since we're here, here are a few: paella, chorizo, gazpacho, jalapeño, Barcelona, Ibiza, churro y hasta luego. Things you might hear in the classroom. Raise your hand. Levanta la mano. Antes de hacer la pregunta debes levantar la mano. Por eso. Levántala. Levanta la mano. Pay attention. Presta atención. Presta. You use the, the, el verbo prestar. No pagar. Cuidado. Pay attention. Presta atención. Y ahora, chavales, cuidado. Hay que prestar atención porque it's time for some nouns. Like my friend Snoop would say, uh, o sea que nada, chavales, sustantivos. School, una escuela o un colegio. Escuela o colegio. Aunque nosotros siempre decimos colegio. Escuela es cuando los pequeñitos van por ahí y oficialmente depende de la institución y un todo, un bla bla, que no importa. Lo que importa es que nosotros decimos el colegio. Los chicos están en el colegio. ¡Ole! an academy like the popo's una academia police academy la academia de policía a university la universidad estudio derecho voy a la universidad a faculty una facultad Faculty of Law, la facultad de Derecho. A student, muy fácil. Un o una estudiante. Yo estudio de todo tío. Yo soy estudiante. A teacher, or somebody that gives a lecture. Un profesor, o un maestro. O una profesora o una maestra. El profesor. O el maestro. A pupil. Un alumno. O una alumna. Yes, in Latin it's more for a graduate or a former student, pero en español it's somebody that's officially being taught by somebody else. A pupil. Un alumno. O una alumna. A schoolboy o a schoolgirl, un chico o una chica escolar, o simplemente un escolar. The headmaster, the principal, the Skinner guy, el director. Te has portado muy mal, chaval. Tienes que ir al despacho del director. Hmm, I remember my first contract. I got it in school. It was stating the terms to stay, but it's a contract nonetheless. Felt like a supermodel, man. Yeah. Bueno, el director. The classroom. La clase. Or la aula. La clase also means the lesson and so on. And when it's fancier at university, you will call it la aula. Tengo que ir a estudiar español en el YouTube con Pablo. Voy a irme a la aula de mi casita. Muy bien, chavales. A desk. Uy, no, la policía otra vez, tío. So, a desk. You know, these little things made out of wood that were manufactured so you wouldn't fall asleep, which still managed. Un pupitre. Un pupitre. Durante la clase puedes escribir tus notas sobre el pupitre. A escribir, chavaletes. a chalkboard, una pizarra, where they used to write all this stuff. And I don't know if these days it's 5D holographic stuff, but back in the days, a chalkboard, una pizarra. Hay que escribir las notitas sobre la pizarra para los alumnos. Aquí tenéis mis, mi pizarra digital, digamos. No aquí en el YouTube, ¿no? Chavales, muy bien. A lesson. Una lección. Una lección. You can also use clase, like I said. But you know, clase is more the event itself or the lecture. And lección is more what you learned. Mm -hmm. Lección. Te voy a enseñar. Una buena lección. The school bell. La campana. o el timbre, you know like this notification bell thing below the video, just saying, la campana o el timbre, like uh, Kelly Kapowski, ay Tiffany que guapa que eras tía, a classmate, your class buddy, like Kelly Kapowski, ay Tiffany, un compañero o una compañera de clase, este es Manoro, este es un amigo mío, es mi compañero de clase. Te presento aquí a mi compañero de clase, Manoro. Ole. So it's time to check your writing. You're gonna get a dictation. Uh es tiempo para un dictado. Todo el mundo, su bolígrafo, y todo el mundo a escribir lo que digo. Porque esto es un dictado. Muy bien. Now it's time for an exam. Ooh. Un examen. Un examen. A scholarship. You know you get sponsored and stuff. Una beca. It's not una vaca. That's the cheese factory. Una beca. Soy muy bueno jugando a no sé qué. Me han dado una beca. A graduate. Un Graduado. And uh, a diploma, or I don't know how you say it in English. Muy fácil. Un diploma. An academic degree. Un grado académico. Me lo he estudiado todo durante 10 años, tío. Por fin tengo mi grado académico. A pencil. Un lápiz. Un lápiz. He perdido el bolígrafo. Por eso voy a escribir con mi lápiz. Back to the chalkboard. Chalk itself is tiza. La tiza. Voy a escribir sobre la pizarra. Para eso necesito algo de tiza. A ballpen. Un bolígrafo, supongo, porque es escribir con una bolita, eh? A ball pen, un bolígrafo, a pen with with ink, you know, hmm? like the pelican things back in the day. Una pluma, literally a feather, because yeah, obviously you, that's what used to be used. Una pluma. A notebook. Un cuaderno. Un cuaderno. Now, all of your millennial boys, back in the days. Bueno, I'm a dinosaur, man. I just watched Bad Boys Three. That's why. Pero bueno, Officer Mike. A notebook. Un cuaderno. An eraser. Una goma de borrar. Una goma de borrar he escrito algo malo con mi lápiz es tiempo de borrarlo con mi goma de borrar a backpack o rucksack una mochila una mochila tengo una mochila muy grande ahí me caben todos mis libros ahí dentro de mi mochila A ruler una regla. Una regla. Es clase de geometría, chaval. Ya puedes ir sacando la regla que vamos a dibujar. A sheet of paper. Una hoja de papel. Una hoja de papel. Chaval, es tiempo para un control. ¡Uy, ¡Oh, Dios! Tienes una hoja de papel, tío, que no tengo nada. Una hoja de papel. A cheat sheet. Bueno, YouTube, esto es inglés guapo, eh? cuidado. A, a thing, right? Una chuleta. Yes, it's the same as a chop. Pero bueno, una chuleta. Mira, chaval, esta fórmula está, tío, de física. <laughs> Homework. Los deberes. Los deberes. Literally, the things that you should do. Los deberes de casa. ¿Has hecho los deberes? No, hombre, yo mañana entre las 7 de la mañana y las 8 de la mañana en el autobús, yo mm, copio los deberes y todo estará listo. Y ya está, tío. An exercise. Un ejercicio. Un ejercicio. Chavales, a coger los libros que es tiempo para hacer un ejercicio. A task. Una tarea. Un deber. Something new. really should do your, it's mandatory it's una tarea o un deber and now ladies and gentlemen start your esto no es de itona, tío. Uh, and now it's time for some verbs in the classroom to to teach enseñar yeah it's also to show but today enseñar means to teach yo enseño español En el YouTube. Ole. To learn. Aprender. Aprender. Has aprendido algo hoy? Have you learned anything today, boy? Or my lady? Hmm? To study. Estudiar. Estudiar. Muy fácil. Now. In class. To be present. Estar. Presente. Estar presente. To be absent. Estar ausente. Nada de una nada. A u u u. Estar ausente. Pedro ha llegado tarde otra mañana. Pedro está ausente. To be in school. Estar en la escuela. O estar en el colegio. To go to school. Ir a la escuela. O ir al colegio. To give a grade. Poner una nota. Te voy a poner una nota tras ver tu examen. Bueno, chavales, si habéis llegado a este punto del vídeo, os pongo un 10. O como dicen mis amigos americanos en A ⁇ bro. Poner una nota. A good grade, una buena nota. A bad grade, una mala nota. So, grades in general is las notas. Boom. And then we have to learn by heart. Cuidado alert. Aprender de memoria. We will not say. De corazón, o something like that. Esto no es la telenovela con María, su hermana María, su madre María y su perro Mario. No, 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 no. To learn by heart en español, it's to learn by memory. Aprender de memoria. And to take an exam, hacer un examen. Cuidado alert, the sequel. In Spanish, you uh, you make an exam, let's say. You don't take it, all right? It's not a Santa. He's from Finland, I think. Bueno, to take an exam, hacer un examen. Y bueno, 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 surround. Bueno por ahí, bueno por allá. Bueno, chavales. How to say a nap in Spanish? Una siesta. La siesta i am tired and i am going to take a nap. estoy cansado y voy a tomar una siesta. voy a tomar una siesta porque estoy cansado. i am going to feed the kid before his nap. voy a dar de comer al niño antes De su siesta. Antes de que haga su siesta, voy a dar de comer al niño. Grandpa always takes a nap after lunch. El abuelo siempre hace una siesta tras el almuerzo. Después de comer, el abuelito siempre hace una siesta. Take a nap of roundabout 15 minutes. Haz una siesta de unos 15 minutos más o menos. Duérmete un cuarto de hora. Haz una siesta de unos 15 minutos. Aquí tenemos unas frases básicas en español. Good morning. Can I help you? Buenos dias. ¿Le puedo ayudar en algo? ¿Le puedo ayudar en algo? How much is it when you want to know a price? How much is it? ¿Cuánto es? ¿O cuánto cuesta? How much does it cost? ¿Cuánto es esto? ¿Cuánto cuesta esto? ¿Are you being served? ¿Le están atendiendo? ¿Le están atendiendo, caballero? ¿Está usted siendo atendido? ¿Can you tell me where the milk is? ¿Me podría decir dónde está la leche? Me podría decir usted caballero por favor dónde está la leche Could I have another bag please Me puede dar otra bolsa por favor Can you give me another bag Me puede dar usted otra bolsa por favor Make yourself at home Estás en tu casa. Haz lo que quieras tú aquí, tranquilo amigo, que tú aquí estás en tu casa. I would like to buy a car. Me gustaría comprar un coche. Me gustaría comprar un coche. I am tired and I'm going to take a nap. Estoy cansado y voy a tomar una siesta o voy a hacer una siesta. It's finger looking good. Está para chuparse los dedos. Esto está riquísimo, tío. Esto está para chuparse los dedos. It's not a big deal. No es para tanto. O oh, no hay para tanto. A ver, no exageres, por favor. Que no hay para tanto. Hello. What is your name? Hola. ¿Cómo te llamas? Hola. ¿Cómo te llamas? My name is Leonardo Limoncello. Me llamo Leonardo Limoncello. Me llamo. Where are you from? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? I am from Spain. Yo soy de España. Soy de España. What book have you finished reading recently? ¿Qué libro acabas de leer? O ¿qué libro has leído recientemente? ¿Qué libro acabas de leer? I just finished reading The Alchemist. acabo de leer el alquimista acabo de leer when did you start to learn spanish cuando empezaste a aprender español cuándo Empezaste a aprender español. I started to learn Spanish last year. Empecé a aprender español el año pasado, el último año. Yo empecé a aprender. Español el año pasado. What do you like to do? ¿Qué te gusta hacer? ¿Qué te gusta hacer? I like to play basketball. A mí me gusta jugar. A, basket. a mí me gusta jugar a basket What sports do you like to watch? ¿Qué deportes te gusta ver? ¿Qué deportes te gusta ver I like to watch tennis Me gusta ver el tenis A mí los domingos por la tele me gusta ver el tenis What is your favorite music ¿Qué música prefieres? ¿O cuál es tu música favorita? ¿Qué música prefieres? My favorite music is classical music. Mi música favorita es la música clásica. Mi música favorita es la música clásica y Britney Spears. What is in the news today? Hmm. ¿Qué pasa en las noticias de hoy? ¿Qué pasa en las noticias? de hoy Everybody is on strike Todo el mundo está en huelga Todo el mundo está en huelga What other languages do you speak ¿Qué otros Idiomas ¿Hablas qué otros idiomas? Hablas I also speak Russian and French. Привет, как дела? Хорошо. Yo también hablo ruso y francés. También hablo ruso y francés by the way c'est pas vrai que je parle russe mais le français ça c'est sûr alors on continue avec le where have you traveled recently a dónde has viajado recientemente a dónde has viajado recientemente Recently, I've been to Mexico. Recientemente, estuve en México. Recientemente, estuve en México. Help yourself. Sirvete. Sirvete. Coge lo que quieras y... Sirvete. Safe and sound. Everything is okay. Sano y salvo. Estoy bien. Estoy sano y salvo. Excuse me or oh, sorry. Lo siento. Perdone o oh, disculpe. Lo siento. Disculpe. Sleep tight. Sweet dreams. Que duermas bien. Que duermas bien. I'm all ears. Tell me that story. I'm all ears, man. Soy todo oídos. Soy todo Oídos. I am on my way. Estoy en camino. Estoy en camino. Get out of my way. Get out of my way. Sal de mi camino. Sal de mi camino. It's not from salt, it's from salir, eh? Exit. sal de mi camino Sit down please have a seat sit down please Siéntese por favor Caballero Siéntese Shut up Cállate Cállate O cierra el pico. Cierra el pico. O oh, Silencio. Silencio. Good luck. Buena suerte. Te deseo buena suerte. Happy birthday. Feliz Cumpleaños. O cumpleaños feliz. Feliz cumpleaños. I will take you home. Te acompaño hasta casa. Te acompaño hasta tu casa esta noche. Te acompaño hasta casa. It is your turn. Es tu turno. Ahora amigo es tu turno. Es tu turno Pepe. I don't feel well. I feel kind of sick. Me siento mal. Me siento mal. I feel good. Me siento bien, me siento, all ¿right? No problem. No hay problema. No hay problema. O, oh, vaya tranquilo. Tranquilo, jefe. Vaya tranquilo. No hay problema. O, oh, ningún problema. No problem at all. Bueno, que no hay problemas. Vamos. What is the weather like? Qué tiempo hace? Qué tiempo hace? Cuidado alert. Woo cuidado, cuidado. The weather in English is something. It is sunny. It is rainy, and so on. En español, the weather makes or does something. Qué tiempo hace? Well, hace calor o hace frío. Hace de todo. And then I don't give a damn. I do not care. No me importa un comino. ¿Vale? A mí esto no me importa un comino. What is Your profession. ¿En qué trabajas o a qué te dedicas? ¿En qué trabajas? I am a Formula One pilot. Yo soy piloto de fórmula uno. Yo soy Piloto de Fórmula 1. So you say, I am something. Do you have brothers and sisters? Tienes hermanos o hermanas? Tienes hermanos? We tend to say hermanos, we don't say sisters. I don't have any brothers. No tengo hermanos. No tengo hermanos. What is your favorite restaurant? ¿Cuál es tu restaurante favorito? ¿Cuál es tu restaurante? Favorito. My favorite restaurant is House of Tomato. Mi restaurante favorito es La Casa del Tomate. Mi restaurante favorito es La Casa del Tomate. ¿Qué hiciste este fin de semana? Oh, what did you do this weekend? What have you done last weekend? ¿Qué hiciste este fin de semana? O el fin de semana pasado. But if you ask on Monday, it refers to the weekend that just passed by. Bueno. This weekend I went to the movies. Este fin de semana he ido al cine. Este fin de semana he ido al cine. ¿Do you go to the gym? ¿Vas al gimnasio? ¿Vas al gimnasio? No, I go fishing. Hmm. No, yo voy de pesca. Voy a pescar. Ole. With all due respect. Con todo el debido respeto. Con todo el debido respeto, caballero. My pleasure. Es un placer. Es un placer para mí. Es un placer. Congratulations. Felicidades. Felicidades. Te felicito. Felicidades. That's enough. Basta. Basta. Watch your mouth. Cuida la lengua. Oye, cuidado y cuida la lengua. So, be careful. Cuidado. Cuidado. Mucho cuidado. It's a done deal. Deal. Trato hecho. Trato hecho. Estoy de acuerdo. Trato hecho. It depends on you. Depende de ti. Depende de ti. You're welcome. Don't mention it. De nada. De nada. O no hay de qué. No hay de qué. Lucky you. You're so lucky. Lucky you. Qué suerte. Qué suerte que tienes. Qué suerte que tienes, Manolo. No matter what happens, Pase lo que pase. Pase lo que pase, estaré a tu lado. Pase lo que pase. Be my guest or come in. Adelante. Adelante. Pase. ¿Seriously? ¿En serio? ¿En serio? Pues sí, en serio. Last, but not least. Por último, pero no menos importante. Por último, pero no menos importante. Make yourself at home. Ponte cómodo. Siéntate en el sofá cuando quieras y ponte cómodo. A ponerse cómodo. Take your time. Tome su tiempo. Tómese usted su tiempo. Manolo, no te preocupes. Toma tu tiempo. Hang on, please. Espere, por favor. Un segundo. Espere, por favor. Mind your own business. Ocúpate de tus propios asuntos. Ocúpate de tus propios asuntos. What a pity. What a shame. Qué lástima. Qué lástima. Oh, qué pena. Qué lástima. Qué pena. I screwed up. I lost everything. I screwed up. Lo eché todo a perder. Lo eché. Hola, chavales. Muy buenos días a todos. Aquí tenemos nuestras próximas frases básicas en español. Here is our next set of basic phrases from English to Spanish. Vamos, chavales. And let's start with What are you doing now? ¿Qué estás haciendo ahora? ¿Ahora qué haces? ¿Qué estás haciendo? Ahora. I'm not doing anything. No estoy haciendo nada. I'm not doing a thing. No estoy haciendo nada. Mr. Paco is not home today. El señor Paco no está en casa hoy. Hoy, el señor Paco no está. En casa. I have always done my duty. Siempre he cumplido con mi deber. Yo siempre he cumplido con mi deber. Yeah, you could also say he hecho mi deber and so on, pero cumplir is fancier. Vale. She can barely speak. she's almost not able to speak. ella apenas puede hablar. está demasiado emocionada y por eso ella ahora apenas puede hablar. i have two handkerchiefs in my pocket. tengo dos pañuelos. En el bolsillo. Tengo dos pañuelos. Pañuelos. En el bolsillo. Where were the children yesterday? Donde estuvieron los niños? Ayer. Ayer. Donde estuvieron los niños? They were In the cinema. They were at the movies. Estuvieron en el cine. Fueron a ver una película. Estuvieron en el cine. He gave me a couple of euros for the job. Me dio un par de euros por el trabajo. Por el trabajo me dio un par de Euros. The girl is playing with the doll in the classroom. La niña está jugando con la muñeca en el salón. La niña está jugando con la muñeca en el salón. Y era la normal, la niña está jugando con la muñeca en el salón. Be careful with those knives. Ten o tened cuidado, si es plural, con esos cuchillos. You guys be careful. Vosotros tened cuidado con esos cuchillos. Be careful with those forks. Tened cuidado con esos tenedores. And let's also be careful with those spoons. Cuidado con esas. Cucharas. Bueno, continuamos con Ajá. He is delighted with the result. Él está encantado con el resultado. Está encantado con el resultado. Muy bien. My name is not on the list. Oops, Mi nombre no está en la lista. Mi nombre no está en la lista, tío. ¿Qué pasa? How many tomatoes are in the fridge? ¿Cuántos tomates hay en el frigorífico o la nevera, que es lo que solemos decir? ¿Cuántos tomates hay en el frigorífico o la nevera? How many oranges? ¿Cuántas naranjas? How many potatoes? ¿Cuántas? Patatas. Ole. Wash the glasses, please. They are dirty. Lava los vasos, por favor. Están sucios. Wash the glasses, lava los vasos. If you want to say do the dishes in general, you will say lava los platos. Pero ahora son los vasos, por lo que. Hmm, Lava los vasos, por favor, que están sucios. I like to do things early in the morning. Me gusta hacer las cosas temprano por la mañana. Me gusta hacer las cosas temprano por la mañana. How wide is this street? ¿Cuánto mide esta calle de ancho? De ancho, esta calle. ¿Cuánto, cuánto mide? And that's for how wide. If you want to know how long, ¿cuánto mide de largo en vez de, de ancho? Y ya está. We will meet at the station. Nos encontraremos en la estación. Ahí nos encontraremos, amigo. Nosotros nos encontraremos en la estación. They were late for the meeting. They arrived late at the meeting. Llegaron tarde a la reunión. Por causas que no me interesan, llegaron tarde a la reunión. Some people talk too much algunas personas hablan demasiado algunas personas hablan demasiado you have to pay in cash you know for tax reasons right you have to pay in cash tienes que pagar al contado Acepta tarjeta? Do you accept the card? Pues no. Tienes que pagar al contado. The police, there they are again. The police are looking for the thief. La policía está buscando al ladrón. ¿Dónde está el ladrón? No lo sé, pero la policía está buscando. Al ladrón. In this country, it rains a lot. In spring. En este país, llueve mucho. En primavera. O durante la primavera. En este país, llueve mucho. En primavera. I will see her next Sunday. La veré el domingo que viene. El domingo que viene veré a Carolina que chica más guapa. La veré el domingo que viene en mis sueños, pero la veré nondales. Uh -huh. hmm. There were many travelers on the train. Había muchos viajeros. En el tren, bueno, a eso ha sonado como te has tragado una aceituna, tío. Otra vez. Había muchos viajeros en el tren. El tren estaba lleno, tío. Había muchos viajeros en el tren. And then all of a the sudden, there is a stain on the table. Hay una mancha en la mesa. The table is dirty. La mesa está sucia porque hay una mancha en la mesa. He was bored at the end of his holidays. Él estaba aburrido al final de sus vacaciones. Al final de sus vacaciones, él estaba aburrido. Now let's tell somebody too. Keep it up. Keep it up, bro. Sigue así. Literally continue like this. Sigue así. Keep it up, man. They lived in Australia for many years. Ellos vivieron en Australia durante muchos años. Durante muchos años. Ellos vivieron en Australia. These cliffs are very famous. Estos acantilados son muy famosos. Yeah, what word, huh? Acantilado. Estos acantilados son muy famosos. Hey! How long without seeing you I'm best acting ever bro woohoo well hey man how long cuanto tiempo cuanto tiempo sin verte it's been a while cuanto tiempo what brings you here que te trae por aquí cuanto tiempo tío a ver que te trae por aquí <laughs> well there are a very few cars in this parking lot, you know. Hay muy pocos coches en este aparcamiento. En este aparcamiento o el parking, en este aparcamiento hay muy pocos coches. That girl has very large teeth. Esa niña. tiene dientes muy grandes esa niña tiene dientes muy grandes my office is on the first floor mi oficina está en el primer piso dónde está tu oficina chaval bueno pues mi oficina está en el primer piso la Oficina. I can't sleep at night. No puedo dormir de noche. O durante la noche. O por la noche. Pero no puedo dormir de noche. Manolito is going to the dentist on Tuesday. Manolito va a ir al dentista el martes. El martes, Manolito va a ir al dentista. There were many planes in the sky. ¿Qué pasa en la calle de leches? There were many planes in the sky. Había muchos aviones en el cielo temporada alta porque había muchos aviones en el cielo tela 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 este vídeo eh pero bueno continuamos este. la próxima frase oh yeah we will go on Thursday morning yeah sounds good we will go on Thursday morning iremos el jueves por la mañana iremos we will go el jueves por la mañana. I generally go to work by car. I'm trying to pull a UK here. I generally go to work by car. Generalmente voy a trabajar en coche. O generalmente voy al trabajo en coche. El tren no me fío, la verdad. ¿Y del autobús? Pues nada. O sea que generalmente voy a trabajar en coche. On one hand and on the other hand. Or on the one hand and on the other hand. Por un cuidado. No, no, no por un cuidado, pero por un lado. We say a, a side, not the hand. Por un lado y por otro lado. Por un lado lo sé hmm. y por otro lado no lo sé vete tú a saber I haven't eaten anything since No he comido nada desde el desayuno All windows are open. Watch your house, man. All the windows are open. Todas las ventanas están abiertas. Cuidado con tu casa, chavalote, porque todas las ventanas están abiertas. She lives in the countryside. Ella vive en el campo. Yes, literally she lives on the field. She lives in the countryside. Ella vive en el campo. At night you can see the stars. Mira Emma Watson. At night you can see the stars. De noche puedes ver las estrellas. Hay un cielo muy despejado. There's a very clear sky, y por eso de noche puedes ver las estrellas. The red garden table is broken. One never knows when that happens, so the red garden table is broken. La mesa roja del jardín está rota. La mesa roja, not mesa verde, Kim la mesa roja del jardín está rota. her brother is studying in the united states of america. su hermano está estudiando en los estados unidos. the end is in sight. well, unless you are the irs, you'll keep going. the end is in sight. el final está a la vista. el final está a la vista. i often talk to her on the phone. a menudo hablo con ella por teléfono. Hablo con ella por teléfono a menudo. So often, a menudo. A menudo hablo con ella por teléfono. I travel to France. France. La France, les baguettes. On Monday. Viajo a Francia. El lunes. El lunes me voy a Francia, tío. A comprar un par de baguettes. Viajo a Francia. El lunes. We eat fish once a week. Comemos pescado una vez a la semana. Una vez a la semana comemos pescado. Hay ese pescadito frito que bueno puede estar. The man was wearing a hat. Poet Society All the Way Man. The man was wearing a hat and the cat sat on the mat. El hombre llevaba puesto un sombrero. So you can say, llevaba un sombrero o llevaba puesto. He had it on. Un sombrero. Ese hombre, bueno, el hombre llevaba puesto un sombrero. We heard the news. On the radio. Oímos las noticias en la radio. ¿Qué pasó? Lo sé todo, tío. Porque, bueno, Pepe y yo, nosotros, oímos las noticias en la radio. And now some great news for a friend. On Saturday, I have dinner with your sister. I'm having dinner with your sister. On Saturday. She asked man, el sábado ceno con tu hermana. El sábado ceno o voy a cenar con tu hermana. Muy guapa. In this country, trains always arrive on time. En este país, los trenes siempre llegan a la hora o a tiempo. Este país, utopia, en este país los trenes siempre llegan a tiempo o a la hora. There are men working on the road. Hay hombres trabajando en la carretera. Hay hombres trabajando en la carretera we are getting married very soon nos vamos a casar muy pronto gran fiesta tío porque carolina y yo no es verdad pero bueno nos vamos a casar muy pronto so therefore this year we are not going on vacation mm -mm -mm. Este año no vamos de vacaciones. O oh, no, nos vamos de vacaciones. Pues va a ser que no, tío. Este año no vamos de vacaciones. Pero, next year, we will go on vacation to Greece. El año que viene, iremos de vacaciones a Grecia. Me parece muy chula Grecia, por lo que el año que viene iremos de vacaciones a Grecia. And by the way, as one never knows. Do you play chess tomorrow? Are you playing chess tomorrow? ¿Juegas al ajedrez mañana? ¿Vas a jugar ¿Al ajedrez? ¿Mañana? ¿Juegas al ajedrez? ¿Mañana? Mr. Perez is working at the bank right now. El señor Pérez está trabajando en el banco en estos momentos. El banco del parque, pero el banco. El señor Pérez. Está trabajando en el banco en estos momentos. It was very difficult to do that in the past. Era muy difícil hacer eso en el pasado. Era muy difícil hacer eso en el pasado. You know what? I'll drink the coffee if it's not too hot. Beberé el café si no está demasiado caliente. Mm, tiene buena pinta. Beberé el café si no está demasiado caliente. Great news. I'm going to meet Carolina at the restaurant. Voy a encontrarme con Carolina en el restaurante. Ponerse la camisa, chavales, el traje. ¿Qué pasa por aquí? Porque voy a encontrarme con Carolina en el restaurante. Ole. Bueno, tras la esto, there are many floors in the building. There are many floors in this building. Hay muchos pisos en este edificio. En este edificio hay muchos pisos. Pedro and Pepe play cards every Saturday. Pedro y Pepe juegan a las cartas todos los sábados. Todos los sábados, es que cada sábado, tío, todos los sábados, Pedro y Pepe juegan a las cartas. Do not open your mouth when you are eating. ¿Mm? No abras la boca cuando estés comiendo. Cuando estés comiendo. No abras la boca. Y bueno, bueno, chavales, me lo he ocurrido ¿eh? hoy. Bueno, esto eran estas 100 frases nuevas para todos ustedes, mis amiguetes. Ahora nada, muchas gracias por el vídeo y todo esto. Dejadme un like, por favor. Eh, Suscribe y dale al notification ding dong bell. And let's start with What are you doing now? ¿Qué? Estás haciendo ahora. Ahora, ¿qué haces? ¿Qué estás haciendo ahora? I'm not doing anything. No estoy haciendo nada. I'm not doing a thing. No estoy haciendo nada. Mr. Paco is not home today. El señor Paco no está en casa hoy. Hoy el señor Paco no está en casa. I have always done my duty. Siempre he cumplido con mi deber. Yo siempre he cumplido con mi deber. Yeah, you could also say, he hecho mi deber and so on, pero cumplir is fancier. Vale. She can barely speak. She's almost not able to speak. Ella apenas puede hablar. Está demasiado emocionada. Y por eso ella ahora apenas puede hablar. I have two handkerchiefs in my pocket. Tengo dos pañuelos en el bolsillo. Tengo dos pañuelos, pañuelos en el bolsillo. Where were the children yesterday? ¿Dónde estuvieron? Los niños. Ayer. Ayer. ¿Dónde estuvieron los niños? They were in the cinema. They were at the movies. Estuvieron en el cine. Fueron a ver una película. Estuvieron en el cine. He gave me a couple of euros for the job. Me dio un par de euros por el trabajo. Por el trabajo me dio un par de euros. The girl is playing with the doll in the classroom. La niña está jugando con la muñeca en el salón. La niña está jugando. Con la muñeca en el salón. Y a la normal, la niña está jugando con la muñeca en el salón. Be careful with those knives. Ten o tened cuidado, si es plural, con esos cuchillos. You guys be careful. Vosotros tened cuidado con esos cuchillos. Be careful with those forks. Tened cuidado con esos tenedores. And let's also be careful with those spoons. Cuidado con esas cucharas. Bueno, continuamos con. Ajá. He is delighted with the result. Él está encantado con el resultado. Está encantado con el resultado. Muy bien. My name is not on the list. Oops. Mi nombre no está en la lista. Mi nombre no está en la lista, tío. ¿Qué pasa? How many tomatoes are in the fridge? ¿Cuántos tomates hay en el frigorífico? o la nevera que es lo que solemos decir cuántos tomates hay en el frigorífico o la nevera how many oranges cuántas naranjas how many potatoes cuántas patatas ole wash the glasses please they are dirty lava los vasos por favor están sucios Wash the glasses, lava los vasos. If you want to say do the dishes in general, you will say lava los platos. Pero ahora son los vasos, por lo que hmm, lava los vasos, por favor, que están sucios. I like to do things early in the morning. Me gusta hacer las cosas temprano por la mañana. Me gusta hacer las cosas temprano por la mañana. How wide is this street? ¿Cuánto mide esta calle de ancho? De ancho, esta calle. ¿Cuánto, cuánto mide? And that's for how wide. If you want to know how long, ¿cuánto mide de largo en vez de Ancho. Y ya está. We will meet at the station. Nos encontraremos en la estación. Ahí nos encontraremos, amigo. Nosotros nos encontraremos en la estación. They were late for the meeting. They arrived late at the meeting. Llegaron tarde. A la reunión. Por causas que no me interesan, llegaron tarde a la reunión. Some people talk too much. Algunas personas hablan demasiado. Algunas personas hablan demasiado. You have to pay. In cash, you know, for tax reasons, right? You have to pay in cash. Tienes que pagar al contado. ¿Acepta tarjeta? Do you accept the card? Pues no. Tienes que pagar al contado. The police, po there they are again. The police are looking for the thief. La policía está buscando al ladrón. ¿Dónde está el ladrón? No lo sé, pero la policía está buscando al ladrón. In this country it rains a lot in spring. En este país llueve mucho en primavera o durante la primavera. En este país llueve mucho en primavera. I will see her next Sunday. La veré el domingo que viene. El domingo que viene veré a Carolina, que chica más guapa. La veré el domingo que viene. En mis sueños, pero la veré nonetheless. Ajá. Hmm, there were. Many travelers on the train. Había muchos viajeros en el tren. Bueno, a eso ha sonado como te has tragado una aceituna, tío. Otra vez. Había muchos viajeros en el tren. El tren estaba lleno, tío. Había muchos viajeros en el tren. And then all of a the sudden, there is a stain. On the table. Hay una mancha en la mesa. The table is dirty. La mesa está sucia porque hay una mancha en la mesa. He was bored at the end of his holidays. Él estaba aburrido al final. De sus vacaciones. Al final de sus vacaciones, él estaba aburrido. Now let's tell somebody to keep it up. Keep it up, bro. Sigue así. Literally continue like this. Sigue así. Keep it up, man. They lived in Australia for many years. Ellos vivieron en Australia durante muchos años. Durante muchos años, ellos vivieron en Australia. These cliffs are very famous. Estos acantilados son muy famosos. Yeah, quite a word, huh? acantilado Estos acantilados son muy famosos Hey how long without seeing you I'm best acting ever bro Woohoo well, Hey man how long cuánto tiempo cuánto tiempo sin verte it's been a while cuánto tiempo What brings you here? ¿Qué te trae por aquí? ¿Cuánto tiempo, tío? A ver, ¿qué te trae por aquí? <laughs> well, there are a very few cars in this parking lot, you know. Hay muy pocos coches en este aparcamiento. En este aparcamiento o el parking. En este aparcamiento hay muy pocos coches. That girl has very large teeth. Esa niña tiene dientes muy grandes. Esa niña tiene dientes muy grandes. My office is on the first floor. Mi oficina está en el primer piso. ¿Dónde está tu oficina, chaval? Bueno, pues mi oficina está en el primer piso. La oficina. I can't sleep at night. No puedo dormir de noche o durante la noche o por la noche, pero no puedo dormir de noche. Manolito is going to the dentist on Tuesday. Manolito va a ir al dentista el martes. El martes, Manolito va a ir al dentista. There were many planes in the sky. ¿Qué pasa en la calle de leches? There were many planes in the sky. Había muchos aviones en el cielo. Temporada alta porque había muchos aviones en el cielo. Tela, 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 tela este vídeo, ¿eh? Pero bueno, continuamos. Este. La próxima frase. Oh, yeah. We will go on Thursday morning. Yeah. Sounds good. We will go on Thursday morning. Iremos el jueves por la mañana. Iremos, we will go el jueves por la mañana. I generally go to work by car. I'm trying to pull a UK here. I generally go to work by car. Generalmente Voy a trabajar en coche o generalmente voy al trabajo en coche. El tren no me fío la verdad y del autobús pues nada. O sea que generalmente voy a trabajar en coche. On one hand and on the other hand or on the one hand and on the other hand. Por un cuidado no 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 por un cuidado pero por un lado we say a a side not the hand por un lado y por otro lado por un lado lo sé hmm. y por otro lado no lo sé vete tú a saber I haven't eaten anything since breakfast. I'm hungry as i haven't eaten anything since breakfast no he comido nada desde el desayuno all windows are open watch your house man all the windows are open todas las ventanas están abiertas cuidado con tu casa chavalote porque Todas las ventanas están abiertas. She lives in the countryside. Ella vive en el campo. Yes, literally, she lives on the field. She lives in the countryside. Ella vive en el campo. At night, you can see the stars. Mira, Emma Watson. At night you can see the stars. De noche puedes ver las estrellas. Hay un cielo muy despejado. There's a very clear sky. Y por eso de noche puedes ver las estrellas. The red garden table is broken. One never knows when that happens. So the red garden table. Is broken. La mesa roja del jardín está rota. La mesa roja. Not mesa verde, Kim. La mesa roja del jardín está rota. Her brother is studying in the United States of America. Su hermano. Está estudiando en los Estados Unidos. The end is in sight. Well, unless you are the IRS, you'll keep going. The end is in sight. El final está a la vista. El final está a la vista. I often talk to her. On the phone. A menudo, hablo con ella, por telefono. Hablo con ella, por telefono, a menudo. So often, a menudo. A menudo, hablo con ella, por telefono. I travel to France, France, La France, les baguettes, on Monday. Viajo a Francia el lunes. El lunes me voy a Francia, tío, a comprar un par de baguettes. Viajo a Francia el lunes. We eat fish once a week. Comemos pescado una vez a la semana. Una vez a la semana comemos pescado. Hay ese pescadito frito, que bueno que puede estar. The man was wearing a hat. Well, poet Society all the way, man. The man was wearing a hat and the cat sat on the mat. El hombre llevaba puesto un sombrero. So you can say llevaba un sombrero o llevaba puesto. He had it On, un sombrero. Ese hombre, bueno, el hombre llevaba puesto un sombrero. We heard the news on the radio. Oímos las noticias en la radio. ¿Qué pasó? Lo sé todo, tío. Porque, bueno, Pepe y yo, nosotros, oímos las noticias. En la radio. And now some great news for a friend. On Saturday, I have dinner with your sister. I'm having dinner with your sister. On Saturday, she asked, man, El sábado, ceno con tu hermana. El sábado, ceno o voy a cenar con tu hermana. Muy guapa. In this country, trains always arrive on time. En este país, los trenes siempre llegan a la hora o a tiempo. Este país, Utopia, en este país, los trenes siempre llegan a tiempo o a la hora. There are men working. On the road. hay hombres trabajando en la carretera hay hombres trabajando en la carretera we are getting married very soon nos vamos a casar muy pronto gran fiesta tío porque Carolina y yo, no es verdad, pero bueno, nos vamos a casar muy pronto. So, therefore, this year we are not going on vacation. Este año no vamos de vacaciones. O oh, no, nos vamos de vacaciones. Pues va a ser que no, tío. Este año no vamos. De vacaciones. Pero, next year, we will go on vacation to Greece. El año que viene, iremos de vacaciones a Grecia. Me parece muy chula Grecia. Por lo que, el año que viene, iremos de vacaciones a Grecia. And by the way, as one never knows, Do you play chess? Tomorrow. Are you playing chess? Tomorrow. Juegas al ajedrez? Mañana. Vas a jugar al ajedrez? Mañana. Juegas al ajedrez? Mañana. Mr. Perez is working at the bank right now. El señor Pérez está trabajando en el banco en estos momentos. El banco del parque, pero el banco. El señor Pérez está trabajando en el banco en estos momentos. It was very difficult to do that in the past. Era muy difícil hacer eso. En el pasado. Era muy difícil hacer eso. En el pasado. You know what? I'll drink the coffee if it's not too hot. Beberé el café si no está demasiado caliente. Mm. Tiene buena pinta. Beberé el café. Si no está demasiado caliente. Great news. I'm going to meet Carolina at the restaurant. Voy a encontrarme con Carolina en el restaurante. Ponerse la camisa, chavales, el traje. ¿Qué pasa por aquí? Porque voy a encontrarme con Carolina en el restaurante. ¡Ole! Bueno, tras la esto there are many floors in the building. There are many floors in this building. Hay muchos pisos en este edificio. En este edificio hay muchos pisos. Pedro and Pepe play cards. Every Saturday, Pedro y Pepe juegan a las cartas todos los sábados. Todos los sábados, es que cada sábado, tío, todos los sábados, Pedro y Pepe juegan a las cartas. Do not open your mouth. When you are eating, ¿Mm? no abras la boca cuando estés comiendo. Cuando estés comiendo, no abras la boca. Y bueno, bueno, chavales, me lo he currado, eh, hoy. Muchas gracias, chavales. Hasta luego. Que vaya todo muy bien. Hola chavales, muy buenos días a todos. En este vídeo vamos a tener un montón de preguntas de cultura general y respuestas y también en inglés. So, in this video we're going to have a lot of general cultural questions and answers in English and Spanish. Venga chavales, vamos ahí. Un montón de cosas. Fizaos, Michael Gere, vamos. How many bones? Does the human body have? ¿Cuántos huesos tiene el cuerpo humano? El cuerpo humano, ¿cuántos huesos tiene? Well, newborns have up to 300 bones, but an adult person has 206. Los recién nacidos tienen hasta 300 huesos, pero un adulto cuenta con 206. Una persona recién nacida pues tiene hasta 300 huesos, pero una persona adulta pues tiene 206. Se van juntando cuando vas creciendo y todo esto, ¿no? Muy bien. What is The largest animal that inhabits the earth. ¿Cuál es el animal más grande que habita la tierra? O sea, toda la tierra, ¿eh? Well, it's the blue whale. La ballena azul. El animal más grande que habita la tierra es la ballena azul. Sharks. Are they mammals or fish? Los tiburones son mamíferos o peces. Son los tiburones mamíferos o peces. They are fish. Son peces. What is the largest ocean in the world? ¿Cuál es el océano más grande del mundo? ¿Cuál es el océano más grande del mundo? The Pacific Ocean. El océano Pacífico. El océano más grande del mundo es el océano Pacífico. What is the name of the official currency? Of the United Kingdom. ¿Qué nombre recibe la moneda oficial del Reino Unido? ¿Con qué se paga en Inglaterra, tío? The pound sterling, which is known in English as a pound. La libra esterlina, que es conocida en inglés como pound. La libra esterlina es la moneda oficial del Reino Unido. Which one is bigger, an atom or a molecule? ¿Qué es más grande, el átomo o la molécula? ¿Cuál de los dos es el más grande? Well, the molecule since it's made up of Atoms. Pues el más grande, la más grande es la molécula, ya que está compuesta de átomos. Una molécula está compuesta de átomos y por eso es más grande. What is the largest flying bird in the world? ¿Cuál es el ave voladora más grande del mundo? ¿Cuál es el pájaro más grandote? ¿Cuál es el ave voladora más grande del mundo? The largest flying bird in the world today is the Andean condor. El ave voladora más grande del mundo en la actualidad es el cóndor andino. Vaya pájaro tío. El ave voladora más grande del mundo en la actualidad. Es el cóndor andino. ¿Who painted the painting, The Last Supper? ¿Quién pintó la obra, la última cena? La última cena, ¿quién la pintó? Pues mira, no fue Topolino Limoncello, no fue Johnny Pepperoni, fue Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci pintó La Última Cena. Why are Italian, French and Spanish called Romance languages? ¿Por qué son llamadas lenguas romances el italiano, francés y español? Estos idiomas, ¿por qué los llaman lenguas o idiomas romances? Because they derive from Latin, the language spoken by the Romans. Por derivar del latín, el idioma hablado por los romanos. By the way, Latin is very cool. Salve, salve tú. Quo vadis. Forum. Mm. Eh, si vis paquen eh, tío. ole. Now check this out. How many hearts does an octopus have? ¿Cuántos corazones tiene un pulpo? Los pulpos, ¿cuántos corazones tienen? Well, they have three hearts. Pues los pulpos tienen tres corazones. Imagínate, se llama Serindión. No pasa nada. Ah, no, era Tony Braxton. Upsi. Now, who invented the periodic table? ¿Quién inventó la tabla periódica. La tabla periódica. ¿Quién la inventó? Dmitri Mendeleev. Dmitri Mendeleev. Él inventó la tabla. Spasiva, Speaking of Tavorish, what is the world's largest country? Cuál es el país más grande del mundo? ¿El país más grande del mundo? ¿Cuál es? Mother Russia. Rusia. Rusia es el país más grande del mundo. Which river starts in Germany and ends in the Black Sea, crossing no less than ten countries? ¿Qué río nace en Alemania? Y acaba en el Mar Negro, atravesando diez países. Que río nace en Alemania y acaba en el Mar Negro, atravesando diez países. The Danube. No sé cómo se dice, lo siento. I'm thinking of noobs, man. I'm sorry. The Danube. The Danube, with no less than 2,850 kilometers. El Danubio con nada menos que 2850 kilómetros. By the way, somebody uh, wrote a hit song. It's called The Blue Danube. Check it out. Pretty cool song. Yeah. What gas do plants need to photosynthesize? ¿Qué gas necesitan las plantas para realizar? la fotosíntesis para realizar la, para realizar la fotosíntesis ¿qué gas necesitan las plantas Well it's carbon dioxide CO2 el dióxido de carbono el CO2 Is a frog a reptile or an amphibian Una rana la rana es un reptil o un anfibio. An anfibio. Un anfibio. Supongo porque nace en el agua, luego se pone al aire y te tira para adelante y todo esto, no? Bueno, un anfibio. What is the name of the civilization that built the Colosseum in Italy? ¿Qué nombre recibe la civilización que construyó? El Coliseo en Italia. By the way, el Coliseo está muy chulo. ¿eh? Make sure you have a ticket for the surrounding areas as well, then you don't have to queue at the Coliseum itself. Y es muy chulo. O sea que qué civilización lo construyó? Pues muy fácil, por supuesto, the people of the Roman Empire. Pues los romanos, tío, el pueblo del Imperio Romano construyó el Coliseo. Are. Which is the capital of Brazil? ¿Cuál es la capital de Brasil? Brasilia. Brasilia es la capital de Brasil. Y acabamos con America. What is the official language of America? What is the official language of the United States? ¿Cuál es el idioma oficial de los Estados Unidos. ¿Cuál es su idioma oficial? Pues mira, chaval, although English predominates, there is no official language. Pues mira, yo lo declaro el español, chaval, ole. Pues esto, aunque predomina el inglés, no hay una lengua oficial. Los americanos no tienen idioma oficial. Oficial all our amigos, so it's time to learn some more Spanish. Why not? Bueno, chavales, muchas gracias por ver este vídeo. Todo el mundo a lavarse las manos, a cuidarse muy bien y nada, uh, más vídeos pronto con más preguntitas como estas. Espero que os haya gustado. Hasta luego, chavales. Todo el mundo a cuidarse. Que vaya todo muy bien, que no me queda aliento. Gracias y adiós. How many bones does the human body have? ¿Cuántos huesos tiene el cuerpo humano? El cuerpo humano, ¿cuántos huesos tiene? Well, newborns have up to 300 bones, but an adult person has 206. Los recién nacidos tienen hasta 300 huesos. Pero un adulto cuenta con 206. Una persona recién nacida pues tiene hasta 300 huesos, pero una persona adulta pues tiene 206. Se van juntando cuando vas creciendo y todo esto, ¿no? Muy bien. What is the largest animal that inhabits the earth cuál es el animal más grande que habita la tierra o sea toda la tierra eh well it's the blue whale la ballena azul el animal más grande que habita la tierra es la ballena azul Sharks. Are they mammals or fish? Los tiburones son mamíferos o peces. Son los tiburones mamíferos o peces. They are fish. Son peces. What is the largest ocean in the world? ¿Cuál es el océano más grande del mundo? ¿Cuál es el océano más grande del mundo? The Pacific Ocean. El océano pacífico. El océano más grande del mundo es el océano pacífico. What is the name of the official currency of the United Kingdom? ¿Qué nombre recibe la moneda oficial del Reino Unido? ¿Con qué se paga en Inglaterra, tío? The pound sterling, which is known in English as the pound. La libra esterlina, que es conocida en inglés como pound. La libra esterlina es la moneda oficial del Reino Unido. Which one is bigger, an atom or a molecule? ¿Qué es más grande, el átomo o la molécula? ¿Cuál de los dos es el más grande? Well, the molecule since it's made up of Atoms. Pues el más grande, la más grande es la molécula, ya que está compuesta de átomos. Una molécula está compuesta de átomos y por eso es más grande. What is the largest flying bird in the world? ¿Cuál es el ave voladora más grande del mundo? ¿Cuál es el pájaro te más grandote? ¿Cuál es el ave voladora más grande del mundo? The largest flying bird in the world today is the Andean condor. El ave voladora más grande del mundo en la actualidad es el cóndor andino. Vaya pájaro tío. El ave voladora más grande del mundo en la actualidad. Es el cóndor andino. Who painted the painting, The Last Supper? ¿Quién pintó la obra, la última cena? La última cena, ¿quién la pintó? Pues mira, no fue Topolino Limoncello, no fue Johnny Pepperoni, fue Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci pintó La Última Cena. Why are Italian, French and Spanish called Romance languages? ¿Por qué son llamadas lenguas romances el italiano, francés y español? Estos idiomas, ¿por qué los llaman lenguas o idiomas romances? Because they derive from Latin, the language spoken by the Romans. Por derivar del latín. El idioma hablado por los romanos. By the way, Latin is very cool. Salve! Salve tú! Quo vadis! Forum. Mm. Eh, si vis et eh, tío? Ole! Now check this out. How many hearts does an octopus have? ¿Cuántos corazones tiene un pulpo? Los pulpos, ¿cuántos corazones tienen? Well, they have three hearts. Pues los pulpos tienen tres corazones. Imagínate, se llama serindión. No pasa nada. Ah no, era Tony Braxton. Uipsy. Now, who invented the periodic table? ¿Quién inventó la tabla periódica. La tabla periódica. ¿Quién la inventó? Dmitri Mendeliev. Dmitri Mendeleev. Él inventó la tabla. Spasiva, Tavarish. Speaking of Hablando What is the world's largest country? ¿Cuál es el país más grande del mundo? El país más grande del mundo, ¿cuál es? Mother Russia. Rusia. Rusia es el país más grande del mundo. Which river starts in Germany and ends in the Black Sea, crossing no less than ten countries? ¿Qué río nace en Alemania? Y acaba en el Mar Negro, atravesando diez países. Que Río nace en Alemania. Y acaba en el Mar Negro, atravesando diez países. The Danube. No sé cómo se dice, lo siento. I'm thinking of noobs, man. I'm sorry. The Danube. the Danube. With no less than 2,850 kilometers. El Danubio con nada menos que 2850 kilómetros. By the way, somebody uh, wrote a hit song. It's called the Blue Danube. Check it out. Pretty cool song. Yeah. What gas do plants need to photosynthesize? ¿Qué gas necesitan las plantas para realizar? La fotosíntesis. Para realizar la, para realizar la fotosíntesis, ¿qué gas necesitan las plantas? Well, it's carbon dioxide CO2, el dióxido de carbono, el CO2. Is a frog a reptile or an amphibian? Una rana, la rana, es un reptil o un anfibio, un An anfibio, un anfibio. Supongo porque nace en el agua, luego se pone al aire y te tira para adelante y todo esto, ¿no? Bueno, un anfibio. What is the name of the civilization that built the Colosseum in Italy? ¿Qué nombre recibe la civilización que construyó el Coliseo en Italia? By the way, el Coliseo está muy chulo, eh. Make sure you have a ticket for the surrounding areas as well, then you don't have to queue at the Coliseum itself. Y es muy chulo, o sea que, que civilización lo construyó? Pues muy fácil, por supuesto, the people of the Roman Empire. Pues los romanos, tío, el pueblo del Imperio Romano construyó el Coliseo. Are. Which is the capital Brasil. ¿Cuál es la capital de Brasil? Brasilia. Brasilia es la capital de Brasil. Y acabamos con What is the official language of What is the official language of the United States? ¿Cuál es el idioma oficial de los Estados Unidos. ¿Cuál es su idioma oficial? Pues mira, chaval, although English predominates, there is no official language. Pues mira, yo lo declaro el español, chaval. Ole. Pues esto, aunque predomina el inglés, no hay una lengua oficial. Los americanos no tienen idioma oficial. Oficial, oye, amigos, so it's time to learn some more Spanish.